paneb teada . mis teada nüüd mina siin olen , aga kuule , sul teada oli me saame . teada me saame sedagi , mida teadnud seni . no sa ei saa mune lume molekulisse , praegu mul ei ole mõtet seda võtta , sest meil on teisest see aluspind , kus sa paned seal mikroskoobil , ei ole see lume molekulide uurimiseks mõeldud . on , aga ta , sa ei saa nagu lume molekule sinna panna , sest ta peaks seda teises keskkonnas hoidma . igaüks võib kasutada . seal on nagu 5000 korda vist oli see suumide nagu . no see oli mingisugune maksimum , mida üldse seal optiliselt saab nagu . või see ka 50 000 , ma ei , 5000 ikka . sest 50 000 juba on vaata see elektrooniline , mis on seal laboratooriumis , maja suurused . pipetti ja pintsette . jah .